Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Rumah Kreatif, sarana berbagi informasi, solusi, dan tips-tips menarik seputar rumah kita yang tentunya akan sangat bermanfaat buat kita. Nah, pada edisi kali ini saya akan berbagi tips menarik buat para sahabat kreatif tentang sebuah tanaman yang banyak kita jumpai di pekarangan rumah kita, tapi kita tidak tahu akan manfaat dan kegunaannya. Oke, tonton terus video ini karena nantinya akan banyak manfaat yang kita temui. Nah, para sahabat kreatif, tanaman apa yang akan kita bahas kali ini? Ini dia tanaman belimbing wulu. Nah, belimbing wulu ini lagi berbuah ya. Biasanya para ibu-ibu mencampurkan buah ini untuk membuat sayur asem. Nah, tapi kan banyak yang tidak tahu sebenarnya apa manfaat dan kegunaan dari buah belimbing wulu ini. Mari kita bahas bersama agar para sahabat kreatif tahu manfaat apa aja yang terkandung di dalam buah belimbing wulu ini. Oke, ini adalah tanaman asli Asia Tenggara, khususnya sangat cocok tumbuh di Indonesia. Belimbing wulu ini masuk ke genus Averrhoa. Sedangkan nama latinnya adalah Averrhoa bilimbi. Nah, jadi nama internasionalnya adalah bilimbi. Sahabat kreatif, kita tahu buah ini bisa kita konsumsi langsung dan rasanya sangat segar sekali. Tentunya asam sekali rasanya, kecut banget, karena buah ini banyak mengandung asam oksalat yang sangat tinggi. Nah, asam oksalat itu yang membuat buah ini berasa kecut sekali. Nah, selain asam oksalat yang sangat tinggi, dalam buah ini terdapat banyak kandungan nutrisi, yaitu antara lain protein, vitamin A, B kompleks, dan vitamin C. Juga terkandung mineral dan fosfor, kalsium, zat besi, dan yang paling penting adalah mengandung antioksidan. Nah, karena kandungan yang sangat tinggi itu para sahabat kreatif, maka buah ini sangat kaya akan manfaat. Apa aja manfaat dari buah belimbing wulu ini? Yang pertama adalah untuk mengobati tekanan darah tinggi. Caranya bagaimana? Bisa kita konsumsi secara langsung. Nah, tentunya akan sangat gampang sekali kalau kita punya pohonnya. Tiap hari kita bisa mengkonsumsi secara langsung. Nah, yang kedua bisa kita bikin jus. Jadi buah ini kita ambil beberapa, kita blender, kemudian kita minum jusnya. Nah, bagi para sahabat yang tidak kuat dengan rasa asamnya, kita bisa pakai alternatif, yaitu kita rebus buah ini. Kita ambil beberapa buah, kita potong-potong, lalu kita rebus dengan 3 gelas air, dan direbus hingga airnya tinggal 1 gelas. Baru diminum hangat-hangat, kita konsumsi secara rutin, maka insya Allah darah tinggi kita akan turun secara normal. Nah, selain untuk darah tinggi, belimbing wulu ini juga sangat luar biasa para sahabat, karena juga bisa mengobati diabetes atau gula darah yang tinggi. Nah, caranya juga sama seperti tadi. Jadi kita konsumsi secara langsung, bisa kita blender, dan
kita rebus, kita minum airnya. Nah, selain untuk diabetes, ini juga bisa untuk mengobati batuk, flu, dan pilek. Karena tingginya kandungan vitamin C dari buah belimbing wuluh ini, maka akan membantu memperkuat sistem imun kita. Nah, dari itu maka jika mengkonsumsi rebusan dari buah belimbing wuluh ini, otomatis imun kita naik, maka penyakit seperti flu, batuk, pilek akan dengan mudah bisa terobati. Kemudian manfaat berikutnya yaitu juga bisa membantu menjaga kekuatan gigi dan tulang. Yaitu tadi karena buah ini tinggi akan kandungan kalsiumnya, maka kalsium itu akan bisa membantu menguatkan tulang dan gigi dari yang mengkonsumsi secara rutin. Manfaat selanjutnya dari pohon dan buah belimbing wuluh ini yaitu bisa mengobati luka, bengkak, dan infeksi akibat gigitan serangga. Dan juga bisa untuk mengobati penyakit gondok. Di penyakit gondok, nah itu bisa kita sembuhkan dengan pohon dan buah belimbing ini. Nah, bagaimana caranya? Untuk yang kita sebut tadi luka, bengkak, gondok, nah, caranya yaitu kita menggunakan daun dan sedikit batang dari pohon ini. Ini kita tumbuk halus. Lalu setelah halus baru kita tempelkan pada bagian yang sakit atau bagian yang luka. Jadi cukup sederhana, kita haluskan daun dan batang dari pohon ini. Setelah halus baru kita tempelkan di bagian yang sakit. Nah, untuk manfaat berikutnya dari belimbing ini yaitu bisa mengobati penyakit menular seksual atau penyakit kelamin. Caranya bagaimana? Kita ambil daun dari belimbing ini dan juga buahnya ya para sahabat kreatif. Nah, kita jemur buah dan daun ini, kita jemur sampai kering, sampai kandungan airnya hilang. Nah, setelah kering baru daun dan buah yang kering ini kita rebus. Caranya yaitu 3 gelas sampai jadi 1 gelas, baru diminum hangat, dikonsumsi secara rutin tiap hari. Maka insya Allah penyakit menular seksual seperti raja singa atau penyakit kelamin lainnya, maka insya Allah akan bisa membaik karena menggunakan daun dan buah belimbing ini. Nah, selain daripada itu para sahabat kreatif, buah ini juga bisa untuk mengobati penyakit wasir dan ambeien. Nah, caranya bagaimana? Sama seperti tadi, kita minum air rebusannya secara rutin, maka insya Allah ambeien yang kita alami akan kembali normal atau sembuh. Selain daripada itu para sahabat kreatif, buah ini juga memiliki manfaat yang sangat penting buat kaum ibu-ibu, wanita, para remaja, gadis-gadis yang ingin menjaga penampilan. Karena buah ini juga sangat bermanfaat untuk membasmi, untuk mengurangi jerawat. Nah, bagaimana caranya untuk mengurangi jerawat? Yaitu kita ambil buah ini, kita jus, kemudian kita jadikan masker. Jadi ini dipakai masker di wajah. Setelah kita masker, biarkan berapa menit sampai maskernya mengering, lalu kita bilas sama air bersih. Nah, dengan kita rutin pakai masker dari buah belimbing wuluh ini, maka insya Allah kulit kita akan bersih, kerutan-kerutan akan menghilang, dan flek-flek hitam akan menghilang. Jerawat
dan pori-pori yang besar juga akan mengecil. Maka ini sangat baik sekali buat para ibu-ibu ya. Nah, selain daripada itu, buah ini para ibu-ibu juga bikin awet muda. Karena apa? Karena kandungan vitamin C dan A dalam buah ini bersifat sebagai antioksidan untuk mengatasi radikal bebas penyebab penuaan dini. Maka yang seperti yang saya sampaikan, maka kerut-kerut yang ada di wajah kita akan bisa dihilangkan dengan rajin pakai masker dari buah belimbing wuluh ini. Mungkin demikian para sahabat kreatif, beberapa manfaat yang bisa saya sampaikan dari buah belimbing wuluh ini. Semoga sangat bermanfaat buat para sahabat kreatif. Kita berjumpa lagi di video dan tips-tips berikutnya. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.